Hola chicos, hoy día tenemos una nueva aventura porque esta noche que vamos a hacer, Emilia, vamos a comer marshmallows asados. Ya, Emi, dale. Ahí está Emi, saluden, saluden, saluden. Espérenme ahí. Emi, vamos. Hay que esperar que se encienda bien. Y aquí estamos. ¡Tarán! Lo hicimos temprano porque estamos un poco cansados. Viajamos como de 1/4 para las 6 o de 1/4 para las 7, algo así, no me acuerdo. 6:30 por ahí. Ya, como a las 6:30, como 4 horas de viaje. Y hicimos esto temprano, bueno, ya son las 7 de la tarde. Bien, hija, excelente. Ahí, Emilia, me voy a dar vuelta porque ya trajo marshmallow. Aunque se los estaba comiendo. No importa, no importa. ¿Tienes frío, hija? No. ¿No? Ok. Se está calentando un poquito el juego, miren. Miremos, voy a dar vuelta ahí. ¡Ay, qué rico! Está muy calientito aquí, yo me quiero quedar durmiendo aquí. ¿Quieres dormir Oye, aquí sí, afuera? hazlo. ¿Quieres acampar aquí afuera? En Pero esta, no tenemos en pijama. este anochecer. Pero después nos vamos a ir. Prepárate. Prepárate para comer. La Emi Aquí lo tengo único que mi- quiere es comer marshmallow. Y ya estaba ahí lista con su varita para comer su marshmallow. Bueno, ya se lo estaba comiendo. Pero espérate, aguántate un poquito. Aquí estamos. Ya tenemos lista nuestra fogata para hacer nuestros marshmallows. Así que miren, se ve genial. Y no hace casi nada de frío. En realidad no hace frío. Miren, ahí podemos, no sé si se ve. Traté como de ver recién la luna, pero se me perdió. Acá. A ver, ahí está la luna. Miren acá. Si yo me salgo de acá, es súper oscuro. Miren acá. Miren, miren, miren. Para atrás ya no se ve casi nada. Ahí tenemos una, vamos a tener unas varitas más largas porque el fuego está tan fuerte. Hazte un poquito más atrás, hija. Ay, Emi. Ahí, en su asiento. Sí, es que está muy caluroso, hija. Ahí nos vamos a acostar. Ha sido un día genial, lo pasamos súper bien, fuimos a la playa, recorrimos el roquerío, cenamos y terminamos comiendo marshmallow, así que nos vemos, un beso grande, suscríbase. En los comentarios se componen la campanita. Ya no se entiende, yo hago los subtítulos. No. Suscríbase a nuestro canal, al canal Dale de like y suscribiros. Adiós. Adiós, nos vemos.